¿Sabías? Vamos a hablar sobre los destinados. Did you know we're going to talk about the ¿Cómo es destined? eso? How's that? ¿Acaso existimos antes de Did we nacer? existed before we were born? ¿Qué dice la Tanaj? What does the Tanakh say? Vamos a ver todo eso ahora mismo. We're going to talk about all of that now. Haré oración. I'm going to pray. Abacados, Abacados. háblanos por favor. Talk to us, Por medio de tu please, bendito Ruach HaKodesh. through your Raha Kodesh. No queremos oír palabra de hombre. We don't want to hear word of Queremos man. oír tu preciosa voz. We want to hear your precious Toda voice. Gabayazo, nuestro Mesías. Thank you so much, Joshua, our Messiah. Amén, Amen. Beomen. Beomen. Por favor, siéntense aquí. Please take a seat, brothers. Su servidor, doctor Javier Palacios Elorio, Your servant, Dr. Javier Palacios Roe de la Elorio, Queilago, soy Paz en Tehuacán, Puebla, México. Roy of the Kehila GMPs in Tehuacán, Puebla, Mexico. En este momento están apareciendo en su pantalla los sitios en internet And this moment are appearing on your screen our websites que puede usted consultar. that you can Hay check. videos, audios, apuntes There are videos, audios, En- and study notes en varios idiomas. in different languages. Todo el material es gratuito. All the material is for free. Bájelo, Download cópielo, it, copy regálelo. it, give it away. Sea bendición para otros. Be a blessing for others. Vamos a ver el tema We're going to see the teaching. destinados. Destined. Bendito es el nombre de Yahweh. Blessed is the name of Yahweh. En la Tanaj encontramos In the Tanakh we can find predestinados predestined y también encontramos destinados. and destined. Cuando habla de predestinados, When we talk about habla predestined de gente salva or predestinated, it talks about saved para people llevar el mensaje así de salvación to bring the message as it is of a salvation otros. to others. Y cuando la Tanaj habla destinados, And when in the Tanakh talks about destined of destinated, generalmente generally es para condenación. it is for condemnation. Ahora, hace 8 días Now 8 days ago, mencionaba yo I said que los pecados, por ejemplo, de robo, that sins, for example, steal, asesinato, kill, antes de conocer la Torah, before knowing about the son Torah, perdonados por el Abacados. are forgiven by the Antes. Avocadosh Y eso before. tiene que ser con un genuino arrepentimiento. And that has to be with a true repentance. Pero esos pecados But those sins son pecados naturales. are natural sins. ¿Cómo? How? Por la naturaleza caída. By the fallen nature. Es decir, el pecado de Adán y Eva. That means the sin of Adam and Eve. El Yeser Hatov, el Yeser Hará, The Yisr Hatov and the Yisr la Hara. inclinación a hacer el bien, la inclinación a hacer el mal. The inclination to do good and the inclination to do bad. Pero hace 8 días But last week, yo mencionaba I said que hay otro tipo de pecados, that there's other kind of sins. los pecados del espíritu. The sins of the Spirit. Ese tipo de pecados Those kind of sins, tienen un mayor significado they have a deeper meaning. porque conducen a las profundidades de Satanás. Because those ones guide to the depths of Satan. No es lo mismo It's not the same pecar to commit a sin sin conocer a Yahshua without knowing Joshua y robar, and stealing. que está mal. That is Está wrong. mal. That is wrong. Pero no es lo mismo But it's not the same que voluntariamente that willfully casarse con Satanás. to get married with Satan. Yahshua Mashiach reprenda eso. Joshua HaMashiach rebuked that. O dar el alma al diablo. Or those people, they give their soul to the O devil. hacer pactos de saliva, de sangre, Or to do pacts of etcétera, saliva etcétera. and blood, etc. Hay una etc. diferencia muy grande. There's a really big difference. Entonces, a ese tipo de pecados, So to those kind of sins, de ese tipo de pecados vamos a hablar hoy. and we're going to talk about those kind of sins today. Por favor, vamos a la carta de Judas. Please, let's go to the letter of Jude. La carta de Judas, de The Yehudá, letter of Jude, está Judah. antes de Apocalipsis. It is before Revelation. Ahora, Now, ya está ministrado en la página gozoypaz.mx it is already ministered in the website la joyandpeace.mx. carta de Judas. The letter of Jude. Eso se grabó en el 2009. That was recorded in 2009. Lo digo porque probablemente el sonido no esté muy adecuado, And I say this because maybe the pero sound is not se the best. entiende bien, se escucha bien, But you can listen it very well, cuando menos para aprender. or at least to learn. Entonces sería bueno que después repasaran esa carta. So it could be good if you repeat that letter again. Pero vamos ahora a Judas 4, verso 4. But now we go to Jude verse 4. Dice así: It says like this. porque algunos hombres han entrado encubiertamente, los que desde antes han sido destinados, subraya, para esta condenación, subraya, hombres impíos que convierten en libertinaje la gracia de nuestro Elohim y niegan a Elohim, el único soberano, y a nuestro don Yahshua Mashiach. For there are certain men crept in unawares who were before the old ordained, underlining to this condemnation, underlining ungodly men
ungodly men, turning the grace of our Elohim into lasciviousness and denying the only Elohim Adon and our Adon Yahshua HaMashiach. Entonces ahí en tu Biblia español o inglés, So there in your Bible, English and Spanish, tú subraya condenación underline ordained y también destinados. and condemnation. Bueno, vamos a explicar eso. Now we're going to explain that. Ahora, Yehudá, Judas, Now Judah, está Jude, hablando de una clase he's talking about especial de pecado. a specific class of sin, El pecado espiritual, spiritual sin, los pecados de los impíos, the sin of the impie people, los que buscan de por sí el mal ya, the ones that are looking for desde evil niños since they o were desde kids antes de nacer. or since they were even born. Tenemos el ejemplo de Rebeca We have the example of Rebecca y en el vientre su hijo Esab y and in Jacob. her womb, Esau and Jacob. Eso ya también están las parashot. That is already ministered in the parashah. Entonces la tradición judía, So the Jewish tradition, y es muy probable así que sea cierto, and it is really probably that it is habla true, de que cuando Rebeca pasaba por un lugar talks that when she was walking through a place de idolatría, of idolatry, Esab se movía. Esau moved. Y cuando pasaba por digamos un altar a Elohim Yahweh, And when she walked through an altar el to que se Yahweh, movía era Jacob. the one that moved was Esto Jacob. no sería nada raro aceptarlo así como This is tal, not something not weird to accept, porque Rebeca fue a consultar a Elohim because she went to consult a Elohim través de sus siervos through his servants. y le dijo Yahweh, And Yahweh said to dos her, naciones hay en tu vientre. Two nations are in your belly. Entonces ya Esab So Esau venía destinado was destined para ser malo. to be evil. Ahora, ¿cómo es eso? Vamos a entender eso. How's that? We're going to understand it. Bueno, aquí está hablando Here is talking Judas en el verso 4, Jude in verse 4 que son pecadores que una vez conocieron a Elohim, that they are sinners that once they knew Elohim, pero que después de conocerlo but that before knowing him, le volvieron la espalda after knowing him, they turned their back y rechazaron a Yahweh. and they rejected Yahweh. Entonces, esto que voy a explicar So this that I'm going to explain no es cabalístico, por is favor. not from the Kabbalah Esto hay que verlo con mucho cuidado. We have to see this really carefully. Bueno, entonces la gente conoció a Yahweh, So people knew Yahweh, le dio la espalda they turned their back, y rechaza totalmente la salvación de Yahshua and they HaMashiach. completely reject the salvation of Yahshua HaMashiach. Entonces, repito, So then I lo que repeat, voy a explicar what I'm going to explain no es cabalístico. is not from the Kabbalah. Dice aquí, Here it says, en otras traducciones dice, in other translation it quienes says, fueron los de ya antiguo ordenados the ones that were in before all ordained para esta condenación. to this condemnation. Algunas Biblias Some Bibles, dicen en esa forma, la traducción. the translation is in that way. Lo voy a repetir. I'm going to repeat it Quienes again. fueron de ya antiguamente Who were before of old ordenados para esta condenación. ordained to this condemnation. Ahora, una pregunta. Now a question. ¿Acaso Elohim Does Elohim destina las almas destine para souls ser condenadas? to be condemned? ¿Cómo es eso? How's that? Vamos a explicarlo. We're going to explain it. Para entender esto, To understand this, debemos de ver hacia atrás en la eternidad. we have to look back in eternity. Porque si no vemos hacia atrás en la eternidad, Because if we don't look back to eternity, no vamos a entender nada. we're not going to understand anything. Tú has recibido estas ministraciones You have received these ministrations porque están en la Tanaj. because they are in the Tanakh. Explico. I explain. Todo aquello que es visible All of that is visible ha venido de has lo come invisible. from the invisible. Porque las cosas que se ven Because things that we can fueron see creadas de las que no se ven. were created from the ones that Eso we can dice see. la Tanaj. That's what the Tanakh says. Todo aquello que es visible So everything that is visible ha venido de lo invisible. has come from the invisible. Hay muchos audios sobre esto. There are many other teachings about Por ejemplo, this. For la example, creación y la ciencia. creation and science. Estudienlos otra vez. Study them again. Entonces, todo lo que existe So then everything that ha exists salido de Elohim, has come from Elohim, quien es invisible. who is invisible. Ha salido de Elohim. Has come from Ahora, Elohim. vamos a ver esto. And we're going to see this. Yahshua se hizo visible, es decir, Elohim se hizo visible. Joshua made himself visible. Elohim made Pero himself visible. por eso estoy diciendo But that's why que I'm estamos saying viendo atrás en la eternidad. That we're looking back to eternity. Ahora,
Now, Todavía no venía Yahshua a la tierra. Joshua didn't come to earth yet. Aunque hay citas en la Tanaj Even though there are verses in the donde se Tanakh demuestra que Yahshua where we can show se that Joshua presenta muchas veces, is presented many times. voy a decir esto, I'm going to say this. preencarnado, When he was sea, not in antes flesh de yet, encarnarse, before he was in antes de flesh, tomar el cuerpo, digamos, before por he así took the decirlo. body, just to say it like Bueno, that. a ver, entonces voy a volver a repetir. So I'm going to repeat Todo it again. aquello que es visible Everything that is visible ha venido de lo invisible. has come from the No invisible. es cabalístico, It's not eso está en la Kabbalah. Tanaj. That is in the Tanakh. Todo lo que existe Everything that ha exists salido del Elohim invisible. has come from the Todo. invisible Elohim. Por eso es Everything. importante That's why it's analizar important otra vez, to estudiar analyze, study los again audios, la creación y la the ciencia. other teaching, science and the creation. Ahora, Now, antes de que cualquiera de nosotros existiera, before any one of us existed, en pocas palabras, just lo voy a a few explicar words. así. I'm going to explain it like Antes this. de que cualquiera de nosotros Before any of us hubiera sido hecho visible was done visible como un ser humano en este mundo, as a human being in this world, existíamos en Elohim. we existed in Ahora, Elohim. no estoy diciendo Now, I'm not saying lo que muchos piensan, what many think, que las almas ya están that souls are listas ready antes de que tengan cuerpo before they have y que bodies, solamente el Eterno pone las almas and that en los cuerpos al nacer o antes de only nacer. the Eternal Father puts those No, souls in the yo no body estoy before they diciendo are eso. born. No, I'm not saying that. Porque si no estuviéramos aceptando Because if not, we would be que accepting antes tuvimos otra vida. before we had another Y life. entonces esta sería la segunda And then this would be our y second, después la vida eterna la tercera. and then everlasting No, life the third. no estoy No, diciendo eso. I'm not No. saying that. Vamos a poner atención a lo que estoy But ministrando. we're going to pay attention of what I'm Vuelvo a ministering. repetir. I repeat Antes de again. que nosotros, de que cualquiera de nosotros Before any one of us, hubiera sido hecho visible we were made como visible un ser humano en este mundo, as a human being in this world. existíamos en la mente de Elohim, We existed in the mind of Elohim en forma de una semilla. as the way of a seed. ¿Cómo es eso? How's that? Palabra, Word. palabra, Word. en palabra de Elohim. In the word of Elohim. Voy a explicar esto con citas de la Tanaj. I'm going to explain this with verses of the Entonces, Tanakh. mientras nosotros estábamos en este estado So while we were in that state de lo invisible, of the invisible, el eterno Yahweh the Eternal Father Yahweh sabía qué decisión tomaríamos en esta vida. knew what we were going to choose during this life. Entonces, aclaro, So I no es clarify, Cábala, it's not no estoy Kabbalah. diciendo que ya existíamos I'm not saying that we already como existed, seres humanos, as o human cuando beings, menos el alma, or at least our y soul, que al tener relaciones sexuales nuestros padres and our parents had sexual y relations. unirse el espermatozoide y el óvulo, When the ovum and the sperm ponía cell got el alma. together, he puts No, the soul. pero ciertamente But certainly, ya existíamos we existed en la mente de Elohim. in the mind of Elohim. Yo lo puse así, en forma de una semilla, I put it like that as the way of a porque seed. cuando se habla de semilla, Because when we talk about en la seed, Tanaj también es la palabra de Elohim. in the Tanakh is also the word of Elohim. Entonces, nosotros estábamos en ese estado, So we were in that state, ya en la mente de Elohim, ready in the mind of y él Elohim. ya sabía And he knew qué decisión íbamos a tomar nosotros what we were going to choose en esta vida. in this life. Entonces, So then, en pocas palabras, just él a few sabía words, he knew si íbamos a estar a favor if we were going to o en be contra agree or de su against palabra, of his a word. favor o en contra de su Torah, Agree or against his Torah, de sus mandamientos, of de his sus commandments, leyes, his de sus laws, estatutos. his statute. Bueno, ahora, Well, esto tuvo lugar this had place cuando ocurrió la rebelión de Lucifer where the rebellion of Lucifer happened y los ángeles caídos, and the fallen angels que resultó en la expulsión de estos ángeles caídos. that ended up in the expelling of these fallen angels. No vamos a ir para allá. We're not going there. En Ezequiel 28 In Ezekiel 28, encontramos una descripción de Lucifer. we can find a description of Lucifer. Sabemos que nace en Arequiv, We know that he was an a quien se architect, está refiriendo el profeta, the one the prophet is referring to, pero también se está refiriendo a but he's Luzbel. also referring to Yahshua Lucifer, Mesías le reprenda. Joshua HaMashiach El rebuked him, hijo de la mañana, the son of the morning. antes de su caída, Before he fell, en medio de las piedras te paseabas. in the middle of the rocks you went through. Y nosotros recordamos And we que remember
La palabra piedra o piedras, The word rock or entre rocks, otras cosas, in between other se things, utiliza en la Tanaj is used in the Tanakh como hijos. as sons. Entonces quiere decir hijos. So it means sons. Bueno, Well, ahora, now, u obtener hijos. or to get sons. Bueno, ahora, Now, cada ser humano every human being sale como una semilla, out as a seed, recuerda, palabra, remember, word, formada por el Espíritu, made by the Spirit, el soplo de vida, the breath y of el life, alma and soul, del ámbito invisible from the invisible de Elohim of Elohim al ámbito visible to the visible de este mundo. of this world. Voy a volver a repetir. I'm going to repeat it again. Todo esto es tan real así. All of this is so real Entonces, as it is. Cada ser humano Every human sale being como una semilla formada goes out as a formed seed por el Espíritu by the y Spirit el alma and soul, del ámbito invisible from the invisible, de Elohim from al Elohim ámbito visible to the visible de este mundo. of this world. Y entonces es puesto So then it is en put como una semilla as a seed, viviente living en un cuerpo inside a body que es formado that is formed cuando el óvulo y el espermatozoide se unen. when the ovum and the sperm cell got together. Eso sucede en el vientre de la And madre. that happens in the womb of the Entonces mother. las semillas físicas So then physical del seeds papá of the y de la father mamá and the mother las creó el Eterno. were created by the Y eternal el Eterno Father. también creó And he also por la created palabra, by his word, da su espíritu He gives y his crea spirit. el alma de una persona. and he creates the soul of a person. Repito por quinta vez, creo. I repeat as a fifth time, I guess. No es cabalístico. This is not Kabbalah. Entonces ahí empieza ya la nueva vida. So then there is when new O life la vida, starts, or pues. life. Bueno, entonces no estoy diciendo, So I'm not saying, por favor, please, que ya existían las almas. that souls already existed como tal. as they are. No, No. porque eso es lo que piensa el mormonismo. Because that is what Mormons Y eso think. también en el judaísmo And that also in Judaism se acepta is en accepted el libro del Zohar. in the book of the Zohar. Entonces nosotros guardamos Torah, So we keep Torah. nos basamos a la We're palabra. based in the word. Ahora hay muchas cosas Now there are many que no things entendemos. that we don't Entonces understand. yo expliqué en un tema de la oración So I explained in the teaching of que cuando prayer, no entendamos un verso de la Biblia, when we don't understand a verse of the no Bible, rompernos la cabeza hasta inventar algo, don't break our head until we porque invent something. entonces se cae en error. Because then we fell into a A ver, mistake. vamos al libro de Jeremías, por favor. Let's go to the book of Jeremiah, Vamos para please. allá. Let's go Entonces, el mormonismo there. So Mormonism y el judaísmo and Judaism, se basan a esta cita de Jeremías 1. they are based in this book, this verse Para of Jeremiah decir, 1, to say, Ya existíamos we already antes. existed before. Ya existíamos We antes. existed before. Pero no But es no, así. O sea, it's not like no that. existíamos como tal, We didn't exist it like pero that, sí en la mente de Elohim. but we did exist it in the mind of Elohim. En Jeremías 1, verso 5, In Jeremiah 1 verse quiero 5, por favor que todos lo tengan. I want all of you to have it. Dice, antes que te formase en el vientre te conocí y antes que naciese te santifiqué, te di por profeta a las naciones. Before I formed you in the belly, I knew you, and before you came forth out of the womb, I sanctified you, and I ordained you a prophet unto the nations. En esto se basa la iglesia de los santos de los últimos días The church of the saints of the last days is based y on el this. judaísmo en el libro del Zohar Judaism in the book of the para Zohar. afirmar que ya existíamos antes. They use this to affirm that we Pero existed before, but no. existíamos en la mente de Elohim. We existed in the mind of Elohim. Repito, esto grábatelo muy bien, hermano, Clip this in hermana. mind, please, brother, Muy sister. importante, It porque is si no really important. entonces Because if tú not, tomas then un libro de Cábala y you te take enreda a el diablo. book of Kabbalah and then the devil will trap Y you. al rato ya andan con alucinaciones y cosas. Then Me han llegado start así, with gente. hallucination and things like that. People Entonces, have come to no, me no like busquemos that. eso. No, let's A not ver, look for that. Es que esto es tan delicado. That this is something so Hace unas 3 semanas care about. 3 vino weeks una ago, persona de visita a person, a visitor en Shabbat came aquí a here la Keilah. during Shabbat here during the Keilah. Ella me decía, And she said to me, ya me dijeron que yo voy a reencarnar en una piedra. they've already told me that I'm going to reincarnate in Y a digo, stone.
qué ilusión. And I said, what an illusion. Reencarnar en una piedra, al rato cualquiera te va a estar pateando. To reincarnate in a stone, anyone then can hit O you. te utilizan para la construcción de una casa Or they use you to build up a house, y ahí te quedas. and you stay there. No, o sea, no es así. It No, is no not es así. like that. No, it's not like that. Pero ellos utilizan este verso. But they use this verse. Ahora, vamos a Romanos 4, Now por let's go to favor. Romans 4, please. Vamos a Romanos 4. Let's go to Romans 4. En Romanos 4, In Romans en el verso 4, 17. verse 17, Yo quiero utilizar I want to use más bien la segunda parte del verso, the second part of the verse, pero lo voy a leer todo. but I'm going to read it all. Romanos 4, por favor, ténganlo todos y anoten la cita. Romans 4, please have it all and take notes of the verse. Verso 17. Verse 17. Dice así: It says like this. Como está escrito, te he puesto por padre de muchas gentes delante de Elohim, a quien creyó, el cual da vida a los muertos y llama las cosas que no son como si fuesen. As it is written, I have made you a father of many nations, before him who he believed, even Elohim, who quickened the dead and called those things which be not as thought they were. Entonces me gustaría que subrayaran con rojo So I would like you to O con underline with amarillo. red or yellow, y llama las cosas que no son como si fuesen. and calls those things which be not as though they were. ¿Se dan cuenta? Está hablando de la resurrección de los muertos. You see, it's talking about the resurrection of the Pero dead. vamos a quedarnos con esta parte. But let's just stay with this Y part. llama las cosas que no son como si fuesen. And calls those things which be not as though they were. ¿Se acuerdan cuando Yahshua Mashiach Do you dice remember when Joshua Mashiach said que la enseñanza de la resurrección de los muertos está en la zarza? that the teaching about the resurrection of the dead is in the bramble? Pero en la zarza solamente cuando se aparece a Moshe, But in the bramble only when Moshe le is dice: Yo there. soy el Elohim de tus padres, I am the Elohim of your Abraham, fathers, Isaac y Jacob. Abraham, Isaac, and Jacob. ¿Por qué? Why? Porque él ya los veía vivos. Para él no hay presente, He saw them alive because for him there is no pasado, present, past, futuro, future. Hayá. Chaya. Él es He siempre. He is Él es forever. eterno. He is Él no everlasting. piensa como nosotros. He doesn't think the way we do. Él es el Todopoderoso. He is the Almighty. Entonces, a ver, So then, el Eterno the Eternal sabía Father knew qué elección what íbamos a tomar cada uno de nosotros. we were going to choose. Unos escogimos seguir a Yahweh Some of us choose to follow Yahweh, y otros escogieron seguir a Satanás. and some choose to follow Satan. No me refiero cuando estábamos en el pensamiento de Elohim, I'm not referring when we were in the thought of Elohim, porque nosotros no existíamos todavía, because we didn't exist in that sino time. entonces estaríamos aceptando la doctrina cabalística. If not, then we will be accepting the aquí no se Kabbalistic ministra doctrine. eso. And no, we don't minister Lo that que here. sí el Eterno ya sabía What the Eternal Father knew qué decisión íbamos a tomar. is what we were going to choose. Ahora, por Now, favor, vamos a Judas y let's vamos go a to- desglosar más. Jude, and we are going to see more En Judas in Jude, 4, verso 4. verse 4. A ver, porque algunos hombres han entrado encubiertamente, los que desde antes habían sido destinados para esta condenación. For there are certain men crept in unawares who were before of all ordained to this condemnation. Entonces, destinados para esta condenación. So before of all ordained or destinated to this condemnation. No es que Yahweh Is not that Yahweh haya creado almas created para irse al souls infierno. to go Decir, to bueno, hell. yo voy a crear a See, este I'm going to create y a him esta and her para que se vayan al infierno. so they can No, go to hell. no es así. No, it is not like Aunque that. es un poquito difícil de entender, Even though it is a little bit difficult si to le pedimos al understand, Bajacodes, if we ask to Él the nos habla. Rahakodesh, he talks to us. Entonces, So Elohim lo que sí hace What he does es respetar el libre albedrío. is to respect the free will. Bueno, ahora, Now, Elohim Elohim, aquí en la tierra, here on cuando ya earth, estamos nosotros aquí, because we are here, Él da otra oportunidad. he gives another Es chance. decir, That Él means sabía qué decisión tomaría cada uno de nosotros, he knew what we were going to choose, pero Él da otra oportunidad. but he gives another chance. Con esto no estoy diciendo With this, I'm not que saying existimos antes de nacer, that we existed before we were born. pero No. ciertamente nosotros decimos: But certainly we say, yo me arrepentí I y repented nací de nuevo. and I was born again. Hemos visto que eso tiene que ver con el Natsal, We have seen that that has to do with the la Natsal, resurrección de los muertos. the resurrection of the Pero dead. ciertamente,
aunque hemos tenido una sola vida, But certainly we have only had one life. decimos, en mi vida pasada We say, in my past fui life, pecador. I was a sinner. ahora ya no. Now I'm ¿Es así? not. Is it like that? Entonces, pero no estamos diciendo que la vida pasada, de So antes de nacer. We're not No. saying in our past life Bueno, before we were born. la No. cuestión es que Elohim da otra oportunidad. The thing is that Elohim gives us another Y eso es por chance. su gracia. And that is because of His ¿Recuerdan el grace. tema, gracia sobre gracia? Remember the teaching grace over grace? Entonces, ¿por qué da otra oportunidad? So why does He give us another chance? Para hacer una elección correcta. To make the right decision salvación. of salvation. Porque dice la palabra que todo aquel que crea en Yahshua Because the word says that every person that believes in Joshua, y lo confiese como Señor, como that confess Him Adón as y the como Lord, as Adon, Mashiach, as the Messiah, como Mashiach, Salvador, as a Savior, entonces se salva. then that person is saved. Ahora, Now, por favor, quiero que veamos unas citas antes de avanzar más. I want to look at some verses before we could Vamos por keep favor going. a Hebreos Let's go please to Hebrews 12, 12 en el verso 9. and verse 9. Bueno, Well, vamos a ver aquí here we can que see Él es el Abacados, that He is the es el Abacadosh. Padre de todos los espíritus, He's the Father of spirits, el eterno the mismo. eternal Father. Hebreos 12:9 dice: Hebrews 12:9 says, por otra parte tuvimos a nuestros padres terrenales que nos disciplinaban y los venerábamos. ¿Por qué no obedeceremos mucho mejor al Abba de los espíritus y viviremos? furthermore, we have had fathers of our flesh which corrected us, and we gave them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits and live? Entonces nadie crea espíritus y almas So no one creates spirits and más souls, que solamente Yahweh. but only Yahweh. Ahora vamos a Romanos 8, por favor, Now let's go to Romans 8, y vamos a ver please. el verso 28. And we're going to see verse 28. Vamos para allá, Let's go en there. Romanos 8, Romans 8, 28 al 30. 28 to 30. En el inicio de esta administración, At the beginning of this yo ministration, dije que en la Tanaj I said that in the hay dos Tanakh palabras, are two words, predestinados y predestined destinados. and Y que destined. generalmente la primera And generally the first se one utiliza para la salvación is used for y salvation, la segunda and the para second la condenación. for condemnation. En Romanos 8, 28. In Romans 8:28, Y sabemos que a los que aman a Elohim todas las cosas les ayudan a bien. Esto es a los que conforme a su propósito son llamados. and we knew that all things work together for good to them that love Elohim, to them who are called according to His purpose. Ahora, el 29 Now tiene 29 que ver con lo que decíamos en Jeremías 1:5. has to do with what we say in Jeremiah 1:5. Porque a los que antes conoció también los predestinó para que fuesen hechos conformes a la imagen de su Hijo, para que Él sea el primogénito entre muchos hermanos. For whom He did foreknew, He also predestined to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Verso 30. Verse Y a 30. los que predestinó, a esos también llamó, y a los que llamó, a esos también justificó, y a los que justificó, a esos también exaltó. Moreover, who He did predestinate, them He also called. To him He called, He also justified, and who He justified, He also exalted. Bueno, Well, entonces con estas citas so then with these ya verses, está explicado, predestinados, it is explained destinados. predestined and Bueno, destined. ahora vamos por favor a la carta a los Efesios. Now let's go to the letter of Ephesians. Efesios, por favor, 1, Ephesians, please, 1, verso 3 verse al 3 5. to 5. Efesios 1, Ephesians verso 1, 3 al 5. verses 3 to 5. Vamos para allá rápido. Let's go there fast. Eso. Good, Muy bien. good. Los espero. Ustedes me dicen. I will wait for you, you say. Bendito sea el Elohim y Abba de nuestro Adón Yeshua Mashiach, que nos bendijo con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Yahshua, según nos escogió en Él antes de la fundación del mundo para que fuésemos santos y sin mancha delante de Él. En amor, habiéndonos predestinados para ser adoptados hijos suyos por medio de Yahshua Mashiach, según el puro afecto de su voluntad. Blessed be the Adon, Yahshua Mashiach, who had blessed us with all spiritual blessing and heavenly places in Mashiach, according as He had chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love, having predestined us into the adoption of children by Yahshua Mashiach to Himself, according to the good pleasure of His will. Ahora vamos a Coelet, Eclesiastés. Now let's go to Coelet, Ya está Ecclesiastes. explicado en el canal de YouTube Shalom 132, It is already explained in the YouTube channel Shalom en 132. video, In y video. también tienes el audio And it is also in audio en la teaching. página gozoypaz.mx. In the website joyandpeace.mx.
quiero que sepan esto. And I want you to Hago un know this paréntesis. and make a Cada parenthesis. administración que se da, Every ministration that is given rápido se sube a YouTube. is Rápido. fast in Y también YouTube a la página gozoypaz.mx. and also in the website joanpeace.mx. Por si tú no puedes ver el video So you can't y see quieres the irlo video escuchando and you want to cuando vas listen to it rumbo a tu trabajo, etcétera, while you're on your way to work, etc. sea más fácil. It could be easier. Bueno, Well, en Coelet 12, verso 7, Coelet 12 verse 7. ya lo estudiamos. We already Y studied el it. polvo vuelve a la tierra como era y el espíritu vuelve a Elohim que lo dio. Then shall the dust return to the earth as it was, and then the spirit shall return to Elohim who gave it. Entonces, el So then, Eterno the eternal es Father el Dios, por así decirlo, de todo espíritu. is the God, to say it like that, of all spirit. Ahora, Now, vamos a Isaías 14, let's go to Isaiah Por favor. 14, please, en el verso 12. verse 12. Y aquí está, bueno, está hablando de Sennacherib And here's talking to Sennacherib en el monte Safón, recuerdan. in the Zaphon Mount. Ya todo eso está explicado. All of that is already explained. Entonces, no lo voy a leer todo, pero I'm not going to read simplemente all. I'm just going to el read. verso 12 dice, ¿cómo caíste del cielo, oh lucero, hijo de la mañana? Es muy importante eso. It says, "How are you fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning?" That is really important. Porque Why? Yahshua es la estrella de la mañana. Because Joshua is the star of the morning. Cortado fuiste por tierra, tú que debilitabas a las naciones. How are you cut down through the ground, which you weakened the nations? Entonces vemos en el verso 13 So then we can see in verse 13 que él quería poner su trono that he wanted to put his a los dos throne lados del norte. above the throne En pocas palabras, Satanás in the sides of the quería north. ser adorado. In just a few words, Satan wanted to Bueno, be y ahora praised. mucha gente lo sigue, lo adora. And, well, many people follow him and praise Nosotros him seguimos We y follow adoramos a Yahweh, and praise quien es Yahweh, Yahshua HaMashiach. who is Joshua HaMashiach. Entonces, en el verso 14, So in verse 14, sobre las alturas de las nubes subiré y seré semejante al Altísimo. I will ascend above the heights of the clouds, I will be like the Most High. Mas tú derribado eres hasta el Seol, a los lados del abismo. Yet you shall be brought down to hell, to the sides of the pit. Entonces, hay varias pláticas que ya di, So there are different talks that I Ministraciones, gave, ministrations, sobre el abismo, about el infierno, hell, the pit, el seno de Abraham, the Abraham, etcétera. etc. Pueden buscar, por ejemplo, el tema el infierno. You can look, for example, the teaching about hell. Si no mal recuerdo, está en la página gozoypaz.mx I think it's in the website joanpeace.mx. y también en audio nada más And also in en audio el teaching. canal de YouTube Shalom 132. In the YouTube channel, Shalom 132. Bueno, entonces repito. Well, a ver, then I repeat. las almas Souls, no es que estaban ya formadas It's not that they were y already nosotros nada más formed como esperando a and que just waiting el Eterno nos diera un cuerpo. to the Eternal No, Father to give no, us a no, no, body? No, no. Recuerda, repito, Remember, I repeat. el libro del Zohar The judío book of the Zohar, the el Jews, judaísmo y el Judaism, mormonismo aceptan esto and Mormonism accept y this. confunden todo eso. And they confuse all of Nosotros that. no. We don't. Ahora, volvemos por favor We go back a la please, carta de Judas. to the letter of Jude. Vamos para allá, la carta Let's de go Judas. there. Letter of Jude. Y entonces volvemos a leer. And then we can read again. Dice aquí, entonces el verso 4, Then verse 4. destinados, Ordained or condenación. destined, condemnation. Les dije que lo subrayaran por favor. I told you to underline it, please. Entonces, a ver, So then ahora yo hago una pregunta. I make a question. ¿Ustedes creen que Elohim Do you think that Elohim ya sabía cómo ibas a ser tú de bebé o already yo, knew how we or you de were going to niño, be as de babies, as joven, children, and si ya estás young adulto men, o if you're an inclusive adult, viejo, or even con todo older, respeto? with all O sea, respect? él ya sabía cómo íbamos a ser. He knew how we were Sí, going to claro, be. él Yes, sabe of todo. course, he knows everything. Entonces, él no se extraña de eso. So he is not wondered about that. Si nace otro ser humano, If another human being is born, no creo que Elohim diga, I don't think Elohim says, este no lo tenía contemplado. I didn't thought Pero about ya him, nació. but he's Está born. bien. That's good. No, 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 todo No. lo tiene bajo su control. He has everything under his Bendito control. es su nombre. Blessed is his name. Bueno, Well, entonces la idea es creer en Yahshua, so the idea is to believe in arrepentirse, Joshua, lógico, to make a repentance, of course, entonces ser salvo and then be saved por su sangre preciosa. by his precious blood. Ahora, Now, vamos a entrar de lleno entonces then we're going to a go lo que tú anotaste. to what you took notes of. En algunas traducciones In some translations, dice it ordenados says ordained para esta condenación to this o condemnation destinados. or Bueno, destined. la palabra destinado The word u destined ordenado
or ordained quiere decir escribir previamente. means to write previously. El Eterno escribe previamente. The Eternal Father writes previously. Porque Elohim conoce todas las cosas. Because Elohim knows all things. Y Él sabe And He knows qué elección haremos what are we going to choose en un año, in a year, en 10 años, in 10 en years, 15 años. 15 Él lo years. sabe. He knows it. Entonces Él sabe qué elección So He knows what haríamos we were al going estar to aquí en la choose tierra. while we were here on earth. Repito, I repeat. porque Elohim conoce todas las cosas. Because Elohim knows all things. Ahora, Now, todas las semillas all seeds, tienen la oportunidad de hacer una elección. they have the chance to choose. Ya me refiero cuando está la semilla, la palabra. Now I'm talking about the seed, the word. Pongo un ejemplo. I put an example. Porque el que guarda la simiente de Elohim, Because the one that keeps the seed of Elohim, el diablo no lo puede tocar. the devil can't touch it. Tú buscas la cita. You look for the Entonces verse. se refiere a semilla, So it is referring to palabra, a seed, a etcétera. El que word. guarda la palabra del Eterno, The one that keeps the word el of the diablo no eternal lo Father. puede tocar. The devil can't touch Eso it. dice la Tanakh, That's what the Tanakh el says. Brit Hadashah, The Brit y lo Hadashah, creemos. and we believe in that. Entonces, la palabra ordenado o So the word destinado ordained es or escribir destined is to write previamente. previously. Repito, I repeat. porque Elohim conoce todas las cosas Because Elohim knows all things. y Él sabe qué elección haríamos And He knows what we were going to choose. y Él sabe qué elección haremos And He knows what are we de going to aquí choose al futuro. from here to the Entonces, future. Él sabía So He knew si lo íbamos a aceptar if we were going o to lo accept íbamos a Him rechazar. or we were going to reject Him. Ahora, mucha atención. Now, a lot of attention. Son hombres o mujeres Men and que women, aceptan la salvación the ones that accept en esta salvation vida in this life, y después retroceden. and then they go A back. eso se está refiriendo Judas. This is what Jude is En el referring verso to 4. in verse 4. No se está refiriendo He's not referring a que la vida pasada, ya lo to expliqué, the past life. I already explained me it. refiero a la vida en la eternidad, que no es como tal, To the life in eternity that is o not antes as de it is, pecar, but es decir, de ser salvos, perdón. before committing a sin, before we were saved. Entonces, a ver, So then, una persona aceptó, a person accepted entre comillas, la just salvación, salvation, pero después retrocedió but then they go back a la elección equivocada to the wrong que había decision hecho antes. that they made No me before. refiero I'm not referring si existió, o sea, como si hubiera existido antes, as if they como un existed alma, before as a soul. No. sino que el Eterno ya sabía qué elección haríamos. But the Eternal Father already knew what we were going to choose. Entonces, mucha gente dice, sí, yo So then acepto. many people say, yes, I Fueron accept. enseñados así They were taught like en that. iglesias cristianas. In No te Christian ofendas si churches. eres cristiano. And don't feel offended if you're No, a estoy Christian. diciendo la verdad. I'm saying the Entonces, truth. ¿aceptas A? You accept Ya eres salvo. that's No, it, that hay you're que cumplir saved. los mandamientos. No. We have to do the Y commandments. su nombre es Yahshua. And His name is Él es el Joshua. Mesías. He is the Messiah. Entonces, a ver, So then, supuestamente aceptaron la salvación en Yahshua they supposedly accepted the salvation y in la gente Joshua. se vuelve atrás, And then that people le go vuelve la back. espalda, They turn their back. rechaza a Yahshua They reject y Joshua. convierten la gracia And they turn the de grace nuestro Elohim of our en Elohim disolución. in dissolution. Entonces toman lo puro y kadosh They take the pure and y kadosh lo convierten en una cosa sucia. and they turn that into a Y dirty thing pervertida. and perverted. A ver, veamos cómo dice aquí, We can see how it says verso here, 4. verse 4. Porque algunos hombres han entrado encubiertamente, Therefore certain men crept in unawares, los que desde antes habían sido destinados who were before of all para esta ordained condenación. to this O condemnation. sea, recuerda Romanos 4:17. Remember Romans 4:16. Yahweh, quien es Yahshua Mashiach, 17, Yahweh, Él ve las Yahshua HaMashiach. cosas que no son como si fueran. He sees things that are not as just as if they were. Hombres impíos que convierten en libertinaje la gracia de nuestro Elohim Ungodly men turning the grace of our Elohim into y lasciviousness niegan al Todopoderoso. and deny the Almighty. Entonces, a eso es a lo que se está refiriendo Judas. So then this is what Jude is referring to. Entonces, tuercen la luz So then they turn the y la light verdad de la Torah and the truth of the Torah y la acomodan and they put a it sus propósitos de pecado. in their purposes so they can O commit sea, a la sin. acomodan.
They twist it. Para eso son expertos. For that they are Dicen, experts. no estoy hablando de esto en Shabbat, They say, no, I'm not talking about that in pero ya está hablando de Shabbat. sus negocios. They were already talking about their business. Si empiezan por ahí, If no, they start with that, acaban muy no, mal. they end up really bad. Ahora, Now, dice el verso 5 verse 5 de Judas, of Jude. más quiero recordaros, ya que una vez lo habéis sabido, que el Adón, habiendo salvado al pueblo, sacándolo de Egipto, después destruía a los que no creyeron. I will therefore put you in remembrance, though you once knew that the Adon, having saved the people out of the land of Egypt, afterward destroyed them that believed not. Entonces él ha salvado del peligro a muchísima gente. So he has saved from danger to many people, Peligros inclusive de perder la vida, de muerte. danger even of dying. Pero no creen. But they don't believe. No creen. They don't believe. En el verso In 6 verse 6, dice, a los ángeles que no guardaron su dignidad, sino que abandonaron su propia morada, los ha guardado en bajo oscuridad, en prisiones eternas para el juicio del gran día. and the angels which kept not their first estate, but left their own habitation, he had reserved everlasting change under darkness unto judgment of the great day. Ahora, Now, en el verso 7, verse 7, como Sodoma y Gomorra y las ciudades vecinas, las cuales de la misma manera que aquellos, habiendo fornicado e ido en pos de vicios contra la naturaleza, fueron puestos, por ejemplo, sufriendo el castigo del fuego eterno. even as Sodom and Gomorrah, the cities about them in like the manner, giving themselves over fornication and going after strange flesh, and set forth for an example, suffering the vengeance of eternal fire. Bueno, todo eso tú lo encuentras But all of that you en la can carta find de it Judas. in the letter of Si están Jude. despiertos. Are you awake? Aleluya. Hallelujah. Ahora, lo que me interesa es llegar al verso 8. Now what I really care about is to go to verse 8. Pongan atención. Por eso dije que estén despiertos. So I said to you to No be obstante, de awake. la misma manera también estos soñadores mancillan la carne, rechazan la autoridad y blasfeman de las potestades superiores. Likewise also these filthy dreamers defile the flesh, despise dominion, and speak evil of dignities. ¿De qué está hablando aquí Yehudá, What Judas? is Jude are talking about here? No se someten a la autoridad de los padres, They don't submit themselves to the authority los of their maestros, parents, of their teachers, de las autoridades en la Keilah, the authorities in the Keilah, menos a Yahweh. and of course not Y to hablan Yahweh. mal And they de las speak dignidades. evil of dignities. Y esto sí me gustaría que lo anotaran porque mucha gente se maldice con eso. And I would really like you to take notes of this, because many people curse themselves because of this. Porque lo vimos cuando estudiamos las parashot, Because we saw that when we studied the parashot, cuando criticaban a Moshe when they criticized y a Moses Aarón, and sobre Aaron, todo a Moshe. and of course Entonces, Moses. este tipo de So gente, these kind of people, anótalo, Take buscan cualquier falla They en look- los líderes de Elohim. for any failure in the leaders of Elohim, Buscan cualquier falla they look en for los any líderes de failure Elohim. in the leaders of Elohim. Blasfeman, They blaspheme, difaman, they etc. defame, etc. Pero el Eterno es bueno But the eternal Father is y algún día good, hará justicia. and one day He's going to do Entonces, justice. la gente que está aquí, o sea, me refiero en este verso, So people that are here, the ones 8 we're talking about de in verse Judas, 8 of Jude, es que buscan cualquier falla en Is los it- líderes de Elohim. they look for Esa es any la failure característica. in the leaders of Elohim. That is a characteristic. A ver, el Roy como que movió la mano para acá, Let's say the road kind of no, moved his como que hand movió la here. mano para allá, No, he moved his hand over there. como que cerró el puño, ¿no será Because masón? he put his fist, Lo que he te closed estoy his fist diciendo in es the Mason. verdad. What I'm saying is true. A veces cuando estoy en el radio, Sometimes when I'm in the hay radio, comentarios, there are dice, comments usted cerró el puño en la Keilah, that I said, you ¿No es usted closed masón? your fist on the Keilah. Aren't you a Mason? date cuenta, Look at it. es verdad eso, That is true. no caigas en eso, Don't no fall in caigas that. en eso. Don't fall in that. Ya lo expliqué, miren, I already explained that. Look, cuando en internet aparece alguna noticia, when on the web appears some kind el of presidente notice, de la República, esto y the esto y esto, president of that country this yo and no that, siquiera hago ningún comentario. I don't even make any comment. Es una autoridad y yo no me quiero maldecir. It's an authority and I don't want to curse myself. Porque si es un chisme, Because what if that is a gossip? si es la verdad, If it's a true o sea, una mentira también, or a lie, no lo sabemos. we don't know. Pero no hay que maldecirse. But we don't have to curse ourselves. Por eso mucha gente no prospera. That's why many people don't prosper. En espiritualidad, en alma, en el spirituality, cuerpo, soul, body, económicamente,
economically, Porque todo el tiempo because all está the time chismeando. Sale una noticia they're gossiping y and dice, seguramente sí hizo eso. and they say, yes, he for sure did that. O te aparece un video. Or a video appears to you, Descubre quiénes son los famosos homosexuales. discover who are the famous Y homosexuals. si es una difamación, What if that is a defamation? No sabemos. We don't know. puede ser verdad. It could be, Pero si es could be difamación, true. es una mentira, But if it's a defamation, a tú te lie, maldices. No hagan eso. you curse yourself. Don't No do hagan that. eso. Don't do that. Ahora, menos No. hablar Yes. de los príncipes en el pueblo. Let's talk about the princes of the people. Ahora, Now, sea un líder bueno you could be a good o un leader líder malo, or a bad leader. no hables. Don't talk. No hables, cállate. Don't talk. Vas Shut a ser up. bendecido. You are going to be blessed. Lógico. Otra Of cosa, course. si a simple vista se ve que es un líder perverso, Other thing is, if you can Es un clearly líder see malo, that they're an evil and entonces wicked si leader, tienes autoridad then you have si the eres authority, Kadosh, if you are para kadosh, decir, to say, oiga, pasa esto. hey, this is happening. Un ejemplo, An example, con los Roim a nivel mundial. with the Roim worldwide, Hablar acá, they call here. queremos que el Rey Palacios conozca esta situación. We want the royal palaces to know about this matter. Pero la gente no piensa primero. But people don't think first. ¿Dónde aprendimos esto? Where did we learn this? O sea, ¿dónde yo aprendí a ser así? Where did I learn to be like this? De no hablar, Of not talking. no hablar mejor. Not talking is the best. De David, el rey David. Of David, Él King no David. tocó al ungido de Yahweh. He never touched the anointed of El David. rey Shaul pecó, King Shaul committed a sin. pero el rey David no quiso maldecirse. But King David, he didn't curse himself, wanted to curse himself. Hay un tema que le titulé Talit, There's a teaching that I que significa el titled reino de los cielos, that el means the reino. kingdom of heaven. ¿Se acuerdan? Do you remember? Entonces, todo eso, estudienlo otra vez. So study all of that again. Entonces, la gente que está aquí en el verso 8, So people that are here in verse repito, 8, I buscan repeat, cualquier falla en los líderes de Elohim. they look for any failure with the leaders of Ahora, Elohim. vemos en el verso 9, We can see in verse 9, pero cuando el malaj Mijael contendía con el diablo, disputando con él por el cuerpo de Moshe, no se atrevió a proferir juicio de maldición contra él, sino que dijo, el Adón te reprenda. yet Michael the archangel, when contending with the devil, he disputed about the body of Moshe, durst not bring against him any railing accusation, but said to you, don't rebuke you. Entonces, todas estas almas So then all of these souls que decidieron seguir a Lucifer that they decided to follow son las que Lucifer todo el tiempo están hablando mal contra los líderes. are the ones that are always going to talk wrong, Todo- bad things about the leaders. Todos tenemos errores, yo tengo mis errores, We'll have their Roy, I have todos mine. tenemos virtudes We'll have virtues. y generalmente la gente se fija más en los errores que en las virtudes. And generally people look about the mistakes more than looking at the La gente virtues. peca, People commit pero no se da sins, cuenta que es disciplinada por su pecado. but they don't notice that they are in their discipline Y because voy a of that sin. hablar claro, no And I'm porque, going to be no clear. porque el rey sea malo, sino por sus propios pecados. Not because the Roy is evil, but it's because their own sins. Bueno, Well, a ver, entonces Mijael no hizo eso. then Michael didn't do Bueno, that. aprendamos también de Mijael, Let's also learn aparte del from rey him, David. besides King David. Entonces dijo el Señor, el Adón te reprenda. So he said, I don't rebuke you. Ahora, Now, dice así el verso 10. verse 10 says, Pero estos blasfeman de cuantas cosas no conocen y en las que por naturaleza se conocen, se corrompen como animales irracionales. but these speak evil of those which they know not, but what they know naturally are brute beasts in those things which they corrupt themselves. Ahora, Now, entonces la gente habla de cosas que no conocen. people talk about things that they don't ¿Por know. qué lo expulsó el Roe? Why Tan did you bueno que expel era, him? tan buena la He was so hermana. good, that sister was Y hay very gente que de good. por sí se quiere ir. And there are people that they want to go. Pero no, aquí no tenemos problema con los Kadoshim. But no, here there's no problem O sea, with the no sé, Kadoshim. hace tiempo yo conocí a un señor Some time ago, I met a person que por donde iba tenía problemas. that wherever he go, he had problems. Él era mesero. He was a Mesero. he served in the restaurants. Y entonces este mesero So then tenía problemas con todo mundo. these waitress or waiter had problems with Siempre me everyone. llegaba con la nariz rota. He always had his nose broken. Y yo le ponía anestesia aquí y And I aquí put rápido anesthesia here, y le here, daba el back, jalón and para I acomodar, fixed it. etcétera. Entonces,
Él decía, So then he said, no, doctor, es que esa gente es mala, no, that people are evil. no me quiere, They don't like me me. cambié de restaurante otra vez. changed my Y siempre había restaurant alguien que le again. rompiera la nariz, And there was always volviera a a otro person that restaurante, broke his lo nose. mismo. Another restaurant, Él the same. era el problema, He was the no la problem, demás gente. not Él era el people. problema, era un buscapleitos. He was the problem. He was the Bueno, bully. entonces no se Well, fijaba en él, ¿verdad? He never looked at himself. Ahora, en el verso 11, In verse 11, a propósito, ahorita que estamos hablando del curso de santificación, right now that we're taking the course of sanctification, estamos hablando mucho del ego, la We're taking egolatría. a lot about ego, idolatry, Entonces vamos a entrar al verso 11. and we're going to go to verse 11. Hay de ellos porque han seguido el camino de Caín, se lanzaron por lucro en el error de Balaam y perecieron en la contradicción de Coré. Woe unto them that they have gone into the way of Cain and run greedily after the error of Balaam for reward and perished in the gainsaying of Korah. ¿Cuál fue el camino de Caín? What was the way of Cain? Espíritu de orgullo, Spirit of pride, tratar de gobernar. to try to Vayan rule. anotándolo, amados, notes of it. preciosos, por favor. Precious beloved, please. ¿Cuál fue el error de Balaam? What was the mistake of Balaam? Tratar de maldecir To try to lo curse que Elohim ya había bendecido. what Elohim already blessed. Eso ya lo hemos estudiado mucho. We have already studied that a lot. Entonces, dice aquí So here it el says, camino de Caín, the way orgullo. of Cain, pride. Por lucro, el error de Balaam. The error of Balaam for reward. Repito, tratar de maldecir lo que Elohim ya había bendecido. I repeat, to try to curse what Elohim already blessed. Entonces, si un líder está bendecido por Yahweh, So if a leader is blessed by Yahweh, yo no voy a ser tonto para maldecir al líder, ¿verdad? I'm not going to be a fool to curse the Desearle leader, mal. to wish them O sea, bad. no, recuerden siempre, por los Remember frutos always. los conoceréis. You shall know them by their Lógico, fruits. si es un siervo, entre comillas, de Elohim, Of course, that person que todo el calls tiempo themselves está a servant. lujuriando con las That hermanas, they are always lusting with the abrazándolas, sisters, hugging se roba el them. dinero de la congregación, He steals etcétera. the money of the Lógico, congregation. ahí sí hay que poner un alto, Of ¿no? course, then this one you have to put Bueno, a stop. ahora dice la contradicción Then it says, de Coré. the person the gainsaying of Korah. Esto es igual a rebelión, rebelión contra la autoridad. As rebelliousness, rebellious against Pero, the authority. ¿cuál autoridad? But which authority? La establecida por Elohim. The one established by Elohim. Ese es el grave problema. That is the Ese es el problem. grave problema. That is the really La bad autoridad problem. establecida por Elohim. The authority established by Elohim. ¿Recuerdas? Remember? Siempre el pueblo murmuraba The people always contra battled Yahweh y against contra Yahweh Moshe. and against Moshe. Ahora seguimos. Now we keep going. Verso 12. Verse 12. Estos son manchas en vuestros ágapes que comiendo impúdicamente con nosotros se apacientan a sí mismos, nubes sin agua, llevadas de acá para allá por los vientos, árboles otoñales sin fruto, 2 veces muertos y desarraigados. These are spots on your feast of charity when they feast with you, feeding themselves without fear. Clouds out they are without water, carried about the winds, trees whose fruit were without fruit, twice dead, puked by their roots. Entonces hay gente que no sabe ni comer. So there are people that they Bueno, don't even hay know que how to enseñarle a eat. comer. We have to teach Tal vez them how no sepa to. utilizar los cubiertos, eso no hay problema. Maybe they don't know how to use cutlery and there's no problem Si no about sabe it. usar los cubiertos, puede comer con la mano, pero que coma decentemente. If they don't know how to, they can eat with their hand, but they have to eat in a right way. Pero bueno, esto no se necesita estudiar o saber lenguaje corporal. When we don't need to teach that or to study their body language. Si una persona está comiendo como cerdo, If ¿cómo? a person is eating like a poor cow, Llevándose la comida así con desesperación, no debe de ser they eso. feel like if they were desperate, that doesn't have En to cuanto a be. la primera parte del 12. In the first part of the verse Nubes 12, sin agua clouds without que water, tapan el sol de justicia. that they covered the Y justice, the entonces son of justice. no tiene bendición. So then they La don't have bendición es la blessing. lluvia, Blessing, rain is blessing. pero son nubes, nada más estorban. They're En just pocas clouds. palabras. They are just there. Árboles marchitos, Trees with fruit wearing. o sea, árboles otoñales o árboles marchitos, a Trees eso se with refiere, fruit bearing, that ¿sí? is what is que no referring tienen to. frutos, That they don't have no fruit. tienen frutos. They don't have fruit. Entonces el Eterno da otra oportunidad, So the Eternal Father gives another opportunity, pero la gente le da la espalda. but people turn their back. ¿Qué dice la Tanaj? What does the Tanakh says? Apártate de los tales, Stay away from them. a ellos evita. Avoid them. La Biblia es clara, hermanos. The Bible is clear, Bien brothers. clara. Really clear. Entonces, si tu perspectiva está bien, So if your perspective is tú ves right,
esos versos y los entiendes perfectamente bien. You see those verses and you perfectly understand them. Pero como todavía tienes ego, But because you still have tu ego, perspectiva está distorsionada your perspective is y distorted, no ves que dice ahí clarito, claro, and you can't see that it says clear. apártate de los tales, Stay a away los from them. tales evita, Avoid con them. ellos ni comas. Don't even eat with them. Pero no, But ¿no no, lo ves? you can't No. see it. Bueno, ok. Well, Dice el 13. 13. Fieras ondas del mar que espumean su propia vergüenza, estrellas errantes para las cuales está reservada eternamente la oscuridad de las tinieblas. Raging waves of the sea foaming out their own shame, wandering stars to whom is reserved the blackness of darkness forever. Ahora, aquí estamos hablando de los que han sido Now here's talking about destinados. the ones that have been destined. Recuerden que partimos del verso 4. Remember that we started from verse 4. Destinados para esta condenación. Destined for this condemnation. Bueno, entonces se les dio otra oportunidad, decía yo, So then I said that it's given another chance, y decidieron darle la espalda a Elohim. and they decided to turn their back to Elohim. Bueno, cuando dice ondas del mar, When it says raging waves of está the sea, explicado, se refiere a las olas. it is referring to the waves. Entonces se regresa a la ola, So the wave goes back, dejando la espuma de su vergüenza. leaving the foam out of their A shame. eso se refiere. Eso tiene que ver mucho con lo espiritual, lógico. This is what is referring, and of course it has a lot to do with Bueno, spiritual. estrella errática. Wandering stars. Da luz por un tiempo They give light for some y time, después se va esa luz. then that light Pero is por muy gone. poquito tiempo. It lasted just a little bit. Como si quisiera alumbrar, pero no alumbra, no llega a alumbrar. Just as if they wanted to be completely with light, but they can't. Esto quiere decir que tiene un tiempo limitado. This means that they have a limited time. Por eso les vuelvo a hacer la invitación. That's why I invite you again. Oigan el audio, la Listen carta to de Judas. the teaching, the letter of Está Jude. en gozoypaz.mx. It is in joyandpeace.mx. Entonces el verso 14 dice, So verse 14 says, de estos también profetizó Enoc, séptimo de Satán, diciendo, y aquí viene el Adón con sus centenas, santas decenas de millares. And Enoch also, the seventh from Adam, prophesied of this, saying, Behold, the dawn comes with 10,000 of his saints. Bueno, este verso busca la explicación en la carta de Judas, para no entretenernos. And look for the explanation of this verse in the letter of Jude. Verso 15. Verse 15. Para hacer juicio contra todos y dejar convictos a todos los impíos de todas sus obras impías que han hecho impíamente y de todas las cosas duras que los pecadores impíos han hablado contra él. To execute judgment upon all, and to convince all that are ungodly among them of their ungodly deeds which they have ungodly committed, and of their they had speeches which ungodly sinners have spoken against him. Bueno, a Well, ver, ¿qué podemos tomar como enseñanza, amados hermanos? What can we take as a teaching, beloved brothers? Cuidado, Be careful cuidado con Be los careful murmuradores. with the ones that murmur. Cuidado con los chismosos, Be careful with con the los ones que that murmuran, gossip, the ones that say bad con things los about others, quejosos. the ones that complain. Recordemos que por los murmuradores Let's remember y that los because of the quejosos, ones that complain, la primera generación no entró a la tierra prometida. the first generation didn't went into the promised land. Y estamos viendo cómo la maldad se está aumentando And we can see how evilness is y increasing, Yahshua viene pronto. and Joshua is coming Entonces, soon. cuidado con So los then be murmuradores. careful Si tú eres un with murmurador, them. If you are like arrepiéntete. them, make a repentance. Pero si tú te juntas con ellos, And if you get te van a along with them, contaminar. they're going to igual contaminate si tú you. te juntas con los quejosos, And also if you get along te with the ones vuelves that complain, cómplice de su pecado. you become a part with their sin. Repito, I recuerda repeat. que por ello la primera generación Remember that because no of them, the entró first a la tierra generation prometida. didn't went into the promised land. Escucha bien, por Listen favor, well, please. porque hablas a veces y no conoces. Because sometimes you talk and you don't know. Si yo hago cambios If I en la change Keila, in the es Keilah, porque conviene, make some hermanos. changes in the Keilah, it's because it's the best. No estoy para darte muchas I'm explicaciones, not here to give you explanations porque hay secreto pastoral because there's a pastoral y hay secret. cosas que se saben por todos. And there are things that are known Pero si by yo hago everyone. ciertos cambios, But there are certain a ver, changes. este hermano ya no va a like, estar ahí, va a this estar acá. brother is not going to be Este here. hermano ya He's no va a going estar to be acá, va a there. estar allá. This brother is not. Cambios en la escuelita. Changes in the school. Yo sé, aunque te I know. enojes, que eres familiar, yo Even you sé get mad, I know lo que conviene, yo what lo is sé, the best. yo sé lo que conviene. I know. Ya estoy viejo y me guardo en I'm old, santidad, and I keep myself in holiness. pero bueno, al tiempo. But at the time, Dice Yahshua, por los frutos los conoceréis. Joshua says, "You shall know them by their fruits."
Bueno, entonces, a ver, Well, si then, alguien no pone un alto en este pecado, If someone doesn't put a stop in that entonces, sin, lógico, es como una bola de nieve. then it's like a snowball. El pecado es progresivo, It becomes aumenta, goes bigger, aumenta, bigger, y al rato te arrastra. and the time it takes you with it. El hablar mal To talk bad contra el pueblo de Elohim against the people y of contra Elohim los líderes, and against the leaders. escucha bien, Listen well. lleva a una persona Brings people a las cosas más profundas de Satanás. to the deepest things of Satan. Ve, Look, Caín, Cain, Coré, Korah, Balaam. Balaam. Ve. Look. A ver, por eso dijimos, a ver, That's why we said, una cosa es el robo. one thing is Si to la persona steal. lo hace If the person does antes de it, conocer a Yahshua, before knowing Joshua, lo perdona el Eterno. the Eternal Father forgives them. Pero si ya se dice salva a la persona But if that person y calls comete themselves saved pecado and they espiritual, commit a es spiritual decir, sin, no está robando they're not stealing algo físico, something nada physical. más con su lengua de serpiente Just with their está lanzando tongue, veneno they're sending al venom Roe, to the los Roy, ancianos, the elders, los mismos hermanos, brothers, los too. mismos hermanos, a Brothers ti, too. tú Here. también estás incluido en You're la also lista, included. a los líderes de ministerio, To the leaders of a etcétera, ministry, etcétera, etcétera. etc., Entonces, etc. ese pecado So that lo sin, expliqué al principio. I explained Ahora it ya at the vamos beginning. entendiendo mejor, now ¿verdad? we're understanding better, right? Ese pecado es espiritual That sin is the y ese spiritual. pecado And that sin lleva a las profundidades de Satanás brings people to the depths of y las Satan. personas ya no salen. And they can't go Ya no out. salen. They can't go out. Veamos Let's el say caso de Coré, the case of Korah, el caso de Balaam, the case of el Balaam, caso de Caín. the case of Cain. Veamos. Look at it. Ahora, tuve el eterno rajem de Miriam Now the Eternal Father had mercy cuando on habló Abraham mal de of su men. hermano Moshe When she talked bad y le things vino about una her lepra. brother Moses and she had No le an robó illness. una túnica a Moshe. She didn't steal a tunic from him. ¿Qué tan solo por ti ha hablado el Eterno? Just the Eternal Father has only talked ¿No through nos ha you. hablado también a Aarón, a mí? Then he has also talked to you, to us. Es el mismo pecado de Coré. It was the same sin as Korah. De hecho, está en las parashot más extensamente, It is in the lógico. parashot and it's explained in the Entonces, biggest hermanos, way. So then, no brothers, murmures, aprende don't eso go y to verás learn that. milagros And you're going to see en tu miracles propia vida. in your own life. Después orarás por los Then enfermos. later you are going to Los pray for enfermos the ill people. sanarán. They're going to No get para help. orgullo tuyo Not ni for your mío. pride or my pride. No, sino para exaltar el nombre de Yahweh. But to exalt the name of Pero Yahweh. eso es lo que te ha detenido. But that is Eso, what has eso stopped es un you. estorbo. That is the stumble. Ahora, ¿qué? ¿Acaso tú estás destinado para esta condenación? Now, are you ordained for that condemnation? No lo sé, I don't know. no lo sé. I don't know. Pero tú decides. But you choose. Tú decides. You choose. El Eterno te está dando una oportunidad. The Eternal Father is giving you a chance. En el verso 16, Verse 16. veamos. Let's see. Estos son murmuradores querellosos que andan según sus propios deseos, cuya boca hablan cosas infladas, adulando a las personas para sacar provecho. These are murmurers, complainers, walking after their own lusts, and their mouth speaks great swelling words, having men's persons in admiration because of advantage. Cuando yo di el tema hace 15 días de los pobres, When I gave the teaching 15 days ago about the poor, se destaparon muchas cosas. many things started to appear. No en esta congregación, Not in this congregation, en la Keilah mundial. in the worldwide congregation. Keilah. Gente aprovechándose aprovechándose de esta hermana bondadosa, The sister taking advantage of de this este. one, him from him. Bueno, qué relajo es eso, o sea, un That is desorden. what- it was a disorder, a mess. Gente aprovechándose, pidiendo dinero prestado, People no taking pagando. advantage of people, asking for money and not giving it Somos back. pobres. We are poor. Qué maldición se echa, ¿no? What a curse they are putting Somos in pobres, themselves. no tenemos We're ni poor. que comer. We don't have anything to eat. ¿Cuántas cosas, hermanos? So many things, brothers. ¿Cuántas cosas? So many Aquí things. está, Here it is. para sacar provecho. To take para sacar advantage provecho. of. To take Qué advantage. increíble. Unbelievable. Entonces, si tú estás dentro del grupo de los murmuradores, salte rápido. Are in the group of the murmurers, Y go out sálvate. fast and save Sálvate. yourself. Save yourself. En 8 días, cuando veamos la resurrección de los muertos, Next week when we saw about look at vamos the a aprender resurrection of muchas the cosas, a dead, ver si temes más. we're going to learn about a lot of things and let's see if you fear more. Yo sé que hay Kadoshim y know, Kadoshos, santos y but there- santas, acá lo sé. Holy ones, men and women, I Convivo know. con ellos, I he get comido along con with them. I ellos, have eaten bebido with con them. ellos. I have drunk
work with them. Igual de los hermanos de la Keilah mundial, yo lo Also the sé, hay brothers of the worldwide Kadoshim, sí, Keilah, I know it, yes. pero muchos son murmuradores, But many are quejosos, murmurers, etc. complainers, Cuidado, etc. Be mucho careful. cuidado, aquí Be really está. careful. Here it is. Ahora sigo en el verso 17. Now verse 17. Pero vosotros, amados, tened memoria de las palabras que antes fueron dichas por los Shaliachim de nuestro Adón Yahshua Mashiach. But beloved, remember you the words which were spoken before of the Shalahim of Adon Joshua HaMashiach. Dice el 18. 18. Los que os decían, en el postrer tiempo habrá burladores que andarán según sus malvados deseos. That they were told that they should be mockers in the last time, who should walk after their own ungodly lust. 19. 19. Estos son los que causan divisiones, los sensuales, que no tienen el espíritu, o sea, el Ruach HaKodesh. These be they who separate themselves sensual, having not the spirit, that means the Ruach HaKodesh. Verso 20. Verse 20. Pero vosotros, amados, edificándoos vuestra fe, orando en el Ruach HaKodesh. But you, beloved, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Ruach Y HaKodesh. luego dice el 21. 21. Conservaos en el amor de Elohim, esperando la Rahem de nuestro Adón Yahshua Mashiach para vida eterna. Keep yourselves in the love of Elohim, looking for the Rahem of or Adon Joshua HaMashiach unto eternal life. Ahora, Now, por lo tanto, a ver, con todo esto, therefore, with all of this, lo que sucedió en la Keilah de Tiatira, what happened in the Keilah of en Thyatira, Apocalipsis, in Revelation, está sucediendo en estos últimos tiempos. is happening during these last Y times, no a la misma medida. and not in the same measure. Desgraciadamente está más grande, más fuerte ese pecado. Sadly, that sin is bigger, Porque eso lo profetizó Yahshua Mashiach, because that was prophesied el by profeta de Joshua HaMashiach, profetas, the prophet Rab of Shaul, prophets, llamado Rab Shaul, Pablo, called Paul, en este caso Judas, in this Judá. case Jude. Entonces, a ver, So then, los murmuradores, los Murmurers, quejosos, the los que hablan complainers, contra los líderes de Elohim, the ones that talk against the los que leaders no se from someten, Elohim, los que the ones that maldicen, submit, the ones that curse, etcétera, etcétera, etcétera. etcétera, Se está etcétera. aumentando más. that is increasing. Nosotros lo estamos viendo, yo lo We veo todos can los see días. that. We can see that Pero every yo day. sigo y But I sigo y stay, sigo and y I sigo. stay. Voy a mi trabajo I go to fuera my del work Shabbat, out of Shabbat. doy mis consultas, I give my regreso, thing como, that I go descanso back, I un eat, poco, I rest a little atiendo a bit, otros pacientes, then I me pongo go a to estudiar do los work, temas que I les comparto con todo study the amor teachings that I share with you with a lot of love. y otros chismorreando, And others el que gossiping, roe, los gossiping, ancianos, the y roe, aquí, the elders, hizo here estos and there. cambios, no estamos de And he made acuerdo, these changes, aquí I'm y not allá. agree, Qué here, there. increíble. Yo no tengo tiempo para Unbelievable. eso. I don't have time to that. Yo no tengo tiempo para eso. I don't have time No to fui, no nací para eso. that. I was not born to do that. Hay un audio que le titulé ¿Para qué nací? There's another teaching that I titled Why I Está Was en Born. video también en el canal de YouTube Shalom 132. It is also in a video on the YouTube channel Shalom Entonces está volviendo más 152. grande ese pecado. Bigger that sin. Ahora, Now, vamos por favor a Apocalipsis let's go to Revelation 2, 2, verso 26. verse 26. Recuerda, en el verso 18 Remember in verse está la 18 Keilah de Tiatira. is the Keilah en of Apocalipsis Thyatira. 2. In Revelation 2, Sí, estábamos hablando de Jezabel. we were talking about ¿De Jezebel. acuerdo? Agree? Bueno, entonces en el verso 26 So then verse 26 dice así. says like this. Al que venciere y guardare mis obras hasta el fin, yo le daré autoridad sobre las naciones. And he that overcomes and keeps my works unto the end, to him will I give power over the nations. Y las regirá con vara de hierro y serán quebradas como vaso de alfarero, como yo también la he recibido de mi Abba. And he shall rule them with a rod of iron, as the vessel of a potter shall they be broken to shivers, even as I received from my Father. Y le daré la estrella de la mañana. And I will give him the morning star. El que tiene oído, oiga lo que el Ruach HaKodesh dice a las Keilot. He that has an ear, let him hear what the Ruach HaKodesh says unto the Keilot. Entonces, solamente viviendo en santidad So only living in se holiness, tiene victoria we have victory sobre las enseñanzas de Jezabel. over the teachings of Jezebel. Entonces, todo esto es enseñanza jezabélica So all of this is a de Jezebel lo que teaching estábamos hablando hace un momento. of what we were talking about a Lógico few que no hay moments que ago. hacer. Of course that we don't have to do. Ahora, Now, dice el Eterno que va a dar potestad sobre gentes, the Eternal Father, it says that He's going to give power over people, sobre naciones, over nations. lógico, sobre razas, of course, over tribus, races, etc. tribes, etc. Entonces, en nuestro viaje aquí en la tierra, So during our journey here on earth, gente siempre va a combatir contra los Kadoshim, people are always going to be against the Kadoshim. pero algún día eso terminará. But one day that is going to be Aleluya. over.
Hallelujah. Y aquel que sea ungido, o sea, llamado por el Eterno para eso, And the one that is anointed and called by the Eternal Father for dice that, que va a regir con vara de hierro. says that they are going to rule them with a rod Eso of quiere decir iron. pastorear. That means to Pastorear. shepherd. That they are going to Entonces, a shepherd. ver, So then, ¿cómo se ha pastoreado en esta Keilah? how it has been shepherded in this Ha Keilah. habido mucha gente que no ha estado de acuerdo, There's been many people that they haven't been agreed, pero no se les pide dinero para el ROI. but we never asked No, for money for a No, ROI. no, para eso no. No, Nunca, for jamás. never, No, never. el Eterno me libre. The Eternal Father No, nada. didn't allow me No. that. No, never. Si yo he estado enfermo, nunca te he pedido para mi medicina, ¿verdad? If I've been sick, Es un I've never decir. asked you for my medicines. O para mis gotas de or mis for ojos. the Nunca te drops pido of my eye. nada. I've never Nada. asked you for anything. Nada. Anything. Ni un burro Not even a he donkey. robado. Dice, I've digo stole to you, Moshe, says digo Samuel y Moses. digo yo And said humildemente. Samuel, and I said, Entonces, with a ver, humbleness. So then, entonces, ¿cómo se va a pastorear después si el Eterno me pone en un rebaño? how am I going to shepherd if the Eternal Father puts Igual. me in another flock? In the same Mejor, way. yo creo, sí. Better Con vara de hierro. with a rod of Sí, iron. no, Yes. no se va a tolerar nada, ¿verdad? We're not going to tolerate anything, right? Ahora, Now, el buen pastor, the good pastor o sea, el buen siervo, the good da servant el alimento a tiempo. gives the food on time. Eso tú y yo ya lo estudiamos. You and I will already study Está en that. Matillahu, en It's in Mateo, Matthew, en Matthew. Lucas, en Juan. Luke and John. Entonces, eso de dar el alimento a tiempo And they give the food es on time. bendecir a las personas. It is to bless Bendecir, people, to orar bless, por ellos, to pray for orar them, por si están to enfermitos. pray if they are sick. Hace poquito, hace rato a mediodía llamé a unos In hermanos, the middle of the day, I called some brothers consolarlos, to comfort bendecirlos, them, to bless them, ayudarlos, to help them, etcétera, etcétera. etc., etc. Para eso me puso el Eterno aquí. That's the reason why the Eternal Father put Ahora, me here. Now, el poder para quebrantar, the power to break, miren, Look. en primer lugar, el poder para quebrantar debe ser usado en nosotros. that power to break has to be used Entonces in se us. acaba el orgullo, So then that pride se is acaba la over, naturaleza carnal. flesh nature is over. Entonces ya en Yahshua So then in y Joshua, con la ayuda del Ruach HaKodesh de Yahshua, and with the help of the Ruach Kodesh of se Joshua, ministra a otros. we minister others. Entonces, eso es lo que quiere el Eterno que experimentemos desde ya. So then that's what the Eternal Father wants Ahora, us to feel from Permítame now. nada más hacer estos comentarios Allow me please to del say verso something. 28 de Apocalipsis 2. In verse 28 of Y Revelation le 2. daré la estrella de la mañana. And I will give him the morning star. A ver, Look, ¿qué hace una estrella en la mañana? what does a star does in the morning? Es cuando más se ven las estrellas. Es cuando más se ven las estrellas. Is when you can see the stars more. Anuncian la salida del sol. They announce the sunrise. Ahora, Now, mañana, o sea, la palabra mañana the word morning, es muchas cosas, significa muchas cosas. it means many Es things. amanecer, It's the morning, criar, To no raise. crear, sino criar, to raise, levantar, to get up, hacer subir. to make go up. Eso es lo que nosotros debemos de hacer, That is what we have to do. los que somos líderes The ones that we are para leaders, gloria de Yahshua Mashiach, to glory of Joshua HaMashiach, no aplastar, not to no. to be no. over Entonces, now. a ver, la palabra mañana The word morning quiere decir amanecer, means to wake up, levantar, to hacer raise, subir. to make go up. Si tú te das cuenta en todos los cultos You notice in all of the services y en las ministraciones en el radio, and in the ministrations of the radio, al menos en el radio digo esto, at least in the radio, tu I fe say no this, debe de desmayar. your faith Nada de doesn't tristeza, have to faint, no nada de sadness, depresión. no depression. Ánimo. Cheer up. Eso dice Yahshua, ánimo, yo he That's what vencido el Joshua mundo. says. Cheer up, I Entonces eso have es defeated hacer the world. levantar a la gente, So that subirle is el to make- ánimo, To cheer up people, to make hacer them go subir. up, to make them go up. Entonces, a ver, So then, con el ascenso de la estrella de la mañana, with the raising of the morning star, viene una nueva esperanza a new hope comes por un nuevo día. for a new Sabemos day. que va a salir el sol. We know that the sun is Estoy going to hablando be ya a out. nivel espiritual. I'm talking now at Sale el spiritual sol de level. justicia. The son of ¿Quién es justice, Yahshua Mashiach? who is Yahshua Él viene HaMashiach, pronto. and he is coming A pesar soon. entonces de la oscuridad, Even though the darkness, podemos atravesar por ella. we can go through it. Recuerda el Salmo 23, Remember Psalm 23, verso 4. verse 4. Aunque ande en valle de sombra de muerte, Even though I am no in the temeré veil of mal darkness and alguno, death, I'm not going to porque tú fear, estarás conmigo. because you are going to Tu comfort vara me. y tu callado, tu Your bastón, rod and me your infundirán staff, aliento. they will comfort me. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Ahora, Now,
Judas 4, a Jude ver, 4. entonces conclusión, So conclusion, libre albedrío. free will. Eso es lo que el Eterno respeta. That is what the Eternal Father respects. Ahora, Now, déjeme ir otra vez a Judas allow me to go back y to en el Jude. verso 12 Verse 12 dice así, says like this. al final del verso, At the end of the verse, árboles otoñales, three good es cuando fruits se les were caen there. las hojas, That- ¿recuerdas? Por eso dije árboles marchitos, That's why I said that they were dry. porque algunas Biblias traen árboles marchitos, Because some Bibles say sin dry fruto, trees without fruit, 2 veces muertos y desarraigados. twice dead, plucked up by the Entonces, roots. ese verso 12 So that verse 12 son elegidos, por así decir, destinados are the ones that are chosen, the ones that para are la segunda destined muerte. for the second death. Es que hay una segunda muerte y eso lo vamos a explicar. That there is a second death, and we're Ahora, going to explain vamos that. terminando, pero We're primero, finishing, but first, por favor, vamos a Kefas, Pedro, let's go to Peter. en segunda de Pedro, Second of Peter, capítulo 2, chapter 2, verso 1 y 2. verses 1 and 2. Segunda de Pedro 2, Second of Peter 2, 1 y 2. 1 and 2. Cuando lo tengan me dicen un amén. When you have it, you say amen. Dice así. It says like this. Pero hubo también falsos profetas entre el pueblo, como habrá entre vosotros falsos maestros, que introducirán encubiertamente herejías destructoras y aún negarán al Adón que los rescató, atrayendo sobre sí mismos destrucción repentina. But there were false prophets also among the people, even as there shall be false teachers among you, who privily shall bring indemnable heresies, even denying the Adon that brought them, and bring up themselves swift destruction. Y muchos seguirán sus disoluciones, por causa de los cuales el camino de la verdad será blasfemado. And many shall follow their pernicious ways, by the reason of whom the way of the truth shall be evil spoken of. Y el verso 3 Verse 3 habla sobre la avaricia. talks about Terrible, ¿no? covetousness, horrendous, Cobrar right? por entrar a las fiestas de Yahweh. To ask for money to go into the feasts of Cobrar Yahweh. por un bautismo, un tevilá. For a tevilah, for a Cobrar por baptism. liberación To ask for money demoníaca. for a demonic Cobrar por deliverance. todo. To ask for money for Aquí anything. no. Here we don't. Recibimos de gracia damos. We receive by grace, we give by grace. Ahora, en segunda de Kefas, Now in 2 of Peter, ahí en el Cephas, verso 13, there in 2.13, 2:13, 2.13, 2:13, dice, recibiendo el galardón de su injusticia, ya que tienen por delicia el gozar de deleites cada día. Y estos son inmundicias y manchas, quienes aún mientras comen con vosotros se recrean en sus errores. and shall receive the reward of unrighteousness, as they curd in pleasure to root in the daytime. Spots they are and blemishes, sporting themselves with their own deceivings while they are feast with you. Entonces, si tú estás conviviendo So if you are getting con along murmuradores with y murmurs, estás comiendo tu alimento físico you're eating your physical y food, estás al mismo tiempo comiéndote al líder, and at the a los same líderes, time a you're tus eating the autoridades, leaders, your authorities, estás haciendo mal. you're doing Bueno, esa gente wrongfully. ya se está deleitando en todo eso The people that are delighting y in all of según that, la Tanaj, and no based yo, on the Tanakh, se not están myself, condenando. they're No condemning debemos de hacer themselves. eso. We don't have to No do that. debemos de hacer eso. We don't have No, to do that. no lo hagas. Don't do it. Vamos a Efesios y terminamos Let's go to Ephesians en and we finish 4:14. 4:14. En 4:14 ya está ministrado Ephesians 4:14 is en already el canal de ministered. YouTube Shalom 132. In the YouTube channel Shalom 132. Hay buen tiempo. There's good time. 4:14. 4:14. Para que ya no seamos niños fluctuantes, llevados por doquiera todo tipo de doctrina, por estratagema de hombres para engañar, emplean con astucia las artimañas del error. That where we henceforth no more children tossed to and fro, and carried about the every wind of doctrine, but sleight of men and cunning craftiness, whereby the lie of in wait to deceive. Entonces el Eterno So then the Eternal Father permitió que estudiáramos el día de hoy allowed us to study today estos versos these verses. y bueno, ya quedó claro entonces Then now this is quién es un clear. destinado, Who is a destined? pero o sea, ellos mismos quieren eso, But they want that. ya viene por línea maldita, They come from a cursed pero line. aún así, aunque venga de línea maldita, But even if they come from a cursed el Eterno da line, oportunidad de hacer arrepentimiento. the Eternal Father gives them the chance to make a repentance. Espero que esta administración la repases unas 10 veces. I hope that you check again this ministration 10 more times. Cada vez que tengas la tentación de abrir la boca para hablar mal de alguien, And every time you have the temptation to open your mind to your mouth to talk bad no things about abras others, la boca, o sea, don't open te your calles, mouth. guarde You shut up. silencio, You muérdete stay la quiet. lengua.
keep close to your que mouth. no hables, Don't talk, porque si no te maldices. because if you do, you curse yourself. Guarden su